Assalamualaikum. Yuk polo nenek, temankan nenek bikin biskut ya. Biskut raya, biskut kedua, biskut suji. Yuk masuk dapur, masak sama-sama. Ini ghee ya. Ghee nenek belen-belen. Tinggal 3/4 of the tin. Jadi nenek campurkan butter tu kat dalam dia. Jadikan satu tin, okey. Keluarkan adunan ghee dan butter tu masuk dalam bowl. Dan ambillah satu tin, gunakan tin yang sama ya, gula. Masukkan ke dalam bowl dan diputar-putar-putar sehingga kembang ya. Perlu diingat ya, biskut suji ni biskut lama. Jadi ia kena pukul betul-betul kembang ya, tak sama dengan biskut biasa ya, just pukul pelan-pelan saja. Dikau balik ya, bersihkan keliling dia. Jadi bila kita pukul, ghee-nya sama rata ya. Tepung tu diayak ya, campurkanlah dengan baking soda ya. Nenek bikin separuh saja. Jadi gunakan sesudu setengah ya, sudu makan, tapi ni sudu kecil je. Jadi nenek letak lebih ya. Dan diayak-ayak-ayak, perlu diayak, okey. Jadi kita dapat biskut yang garing, okey, dan ringan. Perlu diayak ya anak-anak. Dan di adunan batter tu letaklah esen vanila ya, sambil dikacau-kacau-kacau sehingga rata. Perlu dikacau sehingga memutih, begitu ya anak-anak. Dan masukkanlah, sudah boleh masukkan tepung ya. Masukkan tepung sedikit demi sedikit ya, sehingga habis, okey. Dan sambil dikacau-kacau, okey. Perlu diingat ya anak-anak, biskut ghee ni tak sama dengan biskut biasa. Just timbang dan berapa gram aja masuk. Dia perlu gaul-gaul tepung tu masuk sedikit demi sedikit, okey. Sehingga tepung tu tak melekat pada keliling bowl dan boleh digentil-gentil bulat. Berhenti. Even though kita punya tepung ada belen, okey. Jangan dimasukkan semua tepung tu, okey. Dan begitulah teksturnya ya. Dah tak melekat kan? Dah boleh digentil. Sudah boleh lah tu. Dan nenek gunakan sudu ya. Sudu semuanya ya. Jadi dapat adunan yang sama ya, sama berat dan bentuknya. Dan hiaslah dengan badam ya, anak-anak jika suka. Dan sudah boleh dibakar 170 selama 20 minit. Itu oven nenek ya. Depend on your own oven, okey. Nak bakar berapa lama. Alhamdulillah sudah siap suji nenek. Mereka. Alhamdulillah. Syukur. Terima kasih sudi kemari ya. Jangan lupa hari raya nanti singgahlah ke rumah. Boleh rasa suji nenek.